Ya Nabi salam alaik, ya Rasul salam alaik, ya Habib salam alaik, salawatullah alaik. Barulah kau minta. Doakan dulu ibu bapak. Allahumma ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tidak tahu bahasa Arab, bahasa Melayu juga boleh. Tidak tahu pun bahasa Melayu cakap, kau dalam hati saja. Malaikat cakap, oh kawin lagi istri suami nanti. Daripada kau bahasa Arab tidak tahu artinya. Nanti bingung malaikat, apa maksudnya ini Tuhan? No, doa lain di bibir, lain di hati. Doanya minta hujan, ternyata doa yang dia baca bahasa Arab minta bini. Bingung malaikat, ya kan? Nah, sudah doa. Ya Allah, demikianlah doa hamba. Kabulkan ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil habib rasulillah wa kulli mujahidilillah bi